les 5 fêtes principales de l'Église arménienne sont célébrées. Lorsque je dis arménien, je comprends arménien apostolique, arménien catholique, arménien, tous qui sont des arméniens, sont célébrées selon les événements et les connaissances qui nous sont transmises par la Bible et par notre tradition sacrée. Cette fête, appelée Assomption de la Sainte Marie, Mère de Dieu, est connue aussi en raison de la bénédiction du raisin faite ce jour-là. Cette fête est célébrée le dimanche le plus près du 15 août. Cette année, il est propre arrivé le 15 août. Un dimanche entre le 12 et le 18, aujourd'hui c'est le 15. Quelle est l'histoire de cette Assomption? D'après la tradition sacrée, à la suite de la crucifixion de Jésus, la Sainte Vierge a vécu avec l'apôtre Jean durant 15 ans, en passant ses journées à prier et à jeûner. Un jour, alors qu'il visitait la tombe de son fils, l'ange Gabriel apparut et lui annonça que le temps de sa mort était arrivé. Marie parla à Jean et aux autres apôtres de cette lumière qui lui était apparue et leur demanda que lui soit accordée une sainte messe. Sainte messe, c'est-à-dire l'Eucharistie. Après la messe, la Mère de Dieu rendit l'âme avec une prière. Lorsque les apôtres l'entourèrent auprès de son lit, une lumière intense submergea sa chambre, et dans cette lumière, Jésus-Christ fut révélé, entouré par ses anges. Le corps de sa mère monta vers le ciel, nous donnant l'exemple qu'en vivant une vie sans reproche, on peut avoir la garantie de la résurrection et du salut. C'est pourquoi l'Église, comme ceci, le sommeil, nomme sommeil ceci, et non la mort, et appelle cette fête Assomption vers le haut, Vera Pohum en arménien, déplacement au ciel ou déménagement. Il n'y a pas mort, donc. Il y a un sommeil, nous aussi. On va nous endormir. Notre sommeil, ça va durer plus long, peut-être, 1000 ans, 2000 ans, je ne sais pas. Mais il arrivera ensuite le déplacement et déménagement. L'histoire de cette fête porte en soi une intéressante résonance arménienne. La tradition rapporte que lorsque la Sainte Vierge rendit l'âme, l'apôtre Barthélemy sur Bartholoméos Arakial, un des illuminateurs de l'Arménie, était absent. Lorsqu'il revint de son voyage et apprit ce qui s'était passé en son absence, il en fut très affligé. Afin de le consoler, ses frères apôtres lui confièrent l'image du visage de la Vierge, que celle-ci avait été laissée s'imprimer par miracle sur un mouchoir en tissu qu'elle avait passé sur sa face peu avant sa mort. Notre historien arménien Moses Khorenatsi témoigne que l'apôtre Barthélemy apporta l'image miraculeuse de Marie en Arménie. Au sein de nos églises, la célébration de la bénédiction du raisin et des bienfaits de l'année s'effectue à l'occasion de la fête de l'Assomption de la Sainte Mère de Dieu. Le Christ s'est comparé lui-même à la vigne. Il a proclamé le vin, jus de raisin, comme son sang. C'est pourquoi, au cours de l'Assomption de la Sainte Mère de Dieu, nous célébrons la bénédiction du raisin pour souligner le fait que la Sainte Vierge symbolise ce raisin à partir duquel notre Seigneur Jésus s'offre en tant que vin pur pour l'expiation de nos péchés au cours de la Sainte Messe. La Sainte Mère de Dieu est la plus grande sainte intercédant au sein de l'Église arménienne. Tandis que
sur les autels principaux, si vous allez en Arménie, toutes les églises arméniennes, ils ont toujours une image, une statue, quelque chose de Sainte Mère de Dieu. Միշտ Աստվածամոր նկար մկար, մայր խորանի վրա, Սուրբ Բարտողմեոսի բերած Աստվածամոր թեմքին նկարել է։ Elle continue à reprendre ses soins maternels sans aucune réserve sur notre Église, sur notre peuple, intercédant avec ses saintes prières et demandes pour le salut et le bonheur de chacun d'entre nous. Ainsi, lorsque nous sentons un besoin d'aide et de réconfort, souvenons-nous tous que nous avons au ciel une mère aimante, Sireli Maïs, qui est prête à intercéder auprès du Seigneur et demander pardon pour nos péchés. De même que pour les 5 autres grandes fêtes, le jour suivant la fête de l'Assomption est une journée consacrée au souvenir des morts. Որով այսար դոները վերջը մեր գլխավոր այս 5 տաղավար դոները որ կնշենք, հաջորդ օրը անմիջապես կլա օր մերելոց։ Մենք բոլոր այս օրը վաղ այսինքն մի հիշենք, բայց այսօր ունենք քանի մադարակ այսօր է, հիշենք բոլոր նաև մեր նչեցյալները, մանավանդ մեր այս վերջին Արցախի 44 օրվա այդ ցեվագերբյալ պատերազմին, որում մեջ մենք 5000 մեր երիտասարդները կացին, զոհվեցան, որու համար, ինչ բանի համար, դեռ մինչև հիմա կասկած կա, եւ այդ կասկածին տակ, բայց ինչ է, կարևորը որ մենք ունենք նահատակներ, եւ որ նահատակ կա, այդ նահատակներու արյունով կնորոգվի ազգը սիրելիներ։ Ահավասիկ մեր աղոթներուն նպատակը, մեր այստեղ հավաքված, մեր սիրելի ժողովրդին, բոլոր ձեր միտքերը, գաղափարները կենտրոնացուցեք մեր հայ ժողովրդի պատմության մեջ։ Եվ այսօրվա մեր ամենափոքրիկ անգամ խնդրանքը երբեք պիտի չմերժվի, որովհետև դոլը մեծ է, ամենավզդիկն անգամ պիտի ընդունվի մեր խնդրանքը։ Ես ձեզի կմաղթեմ սիրելիներ ուրախ օրը, այսօր միասին հետո պիտի կատարենք անշուշտ հանդիսավոր երբով, խաղողորդնեկի այս առողությունը, եւ հետո միասնապար այստեղ ներսը բարի ախորժապեր, ախորժագով, ապերիտիվ մը կպատրաստենք, նաեւ քինիով, որովհետեւ խաղողեն է որ կգազմվի քինիով կգազմվի Սուրբ Պատարագը եւ այդ Սուրբ Պատարագով մենք կհաղորդենք Հիսուսի մարմին եւ արյունին, որովհետեւ դիրամոր մենք կմեկնի, Աստվածամոր մենք կմեկնի ամեն ինչ եւ կհասնի մեր սրտերում մեջ Աստծո շնորհով։ Աստված օրհնեցես բոլորդ, ընդունելի ելնան ձեր բոլոր խնդրանքները այս հրաշագործ դիրամոր արձանին դիմաց։ Ասիկա միշտ այստեղ պիտի բահենք, երբեք պիտի չփոխադրենք, ով որ կփապագի եւ որ ուզե հերացան գրենք մարդաբեդ պիտի կամ եւ Աստվածամոր արձանին դիմաց աղոթում ունի ունելիք։ Անշուշտ եւ որ մենք արձան գսենք, արձանին մեջի խորհրդանիշը, այսին այն անձին պիտի տա արձանաբաշտ չենք մենք, ոչ պատկերաբաշտ ենք, ոչ արձանաբաշտ ենք։ On n'est pas des adorateurs de statues ou de figures, de peintres, des choses, mais il y a symboliquement qui se présente cette statue ou ça. Որով այսպեսով ես ձեզ գսեմ սիրելիներ, ուրախ եմ ձեզ այսօր ազգությամբ տեսնելու այստեղ եւ ձեր սրտերում մեջ թող այս ուրախությունը գալի, ինչ որ ավետարանին լսեցիք նաեւ։ Ամենամեծ ուրախությունը ներքին խաղաղություն, paix intérieure. Ce que Jésus il a donné à ses apôtres après la résurrection. 3 fois il est venu, il a dit, paix à vous tous, paix. Առաջին խաղաղությունն է սիրելիներ։ Մնացած վերջ ամեն ինչը իր տեղը կգտնի։ Եվ որ մեջերից հանգարց պատահի, s'il arrive des moments qu'on ne croit pas, on n'a pas la paix, comme Thomas Arachia de Patsagaï et Rivchiavadats, comme Thomas, alors il faut attendre la revenue de Jésus. Après 8 jours, il est venu, Jésus, après la résurrection. Mais pour nous, peut-être, il vient après 2 mois, 3 mois, mais il vient toujours. Il vient à nous demander, à nous dire que, est-ce que tu crois maintenant? Yegor Madertis, Verkeruster, Goris Mechima Gahavadas? Երանի անոնց որ առանց տեսնելու կհավատան։ Մենք այս երանիներն մեջ ենք։ Ամենքդ երանելի եք։
ոչ արցան, ոչ բան, ոչ նգար կա այստեղը, բայց մենք կհավատանք Հիսուսի Քրիստոսի եւ իր բոլոր շնորհները։ Աստված օրհնեցես, շարունակենք մեր աղոթքը հավատամքը երթելով միասնաբար։